สวัสดีครับ dawqcawq puq ma ler lawr. Iqnan nar gar maerteuv-eu aqkaq uqduq tanqnymr yawshuif shuif laer tsov taq-aer nae lawr. Heu ardanq bae-aer ngae tsov uqduq tanqnymr nga lawr. Aqduimaf yawqghaq nav ardanq bae ngae beu yawshuif shuif laer yawmuiq muiq laer beu yawzif zif-aer beu maqbae nya ya lawr. Teumirnae iqnan nar gar lawr uqduq tanqnymr tiq nymr tsov ghaq mirnae, Miqyaer bae anaeq-awr nae guiqlanq sharduq geuf laer maqjae gar lawr. Teumirnae nymr nar, iqnan nar lawr, วันที่ 4 byanr วันที่ 4 ngaq siq-eu bala lawr. Aqyuif aqnyir maerteuv ka Kalizaq deuq lawr, aqgar lar uiq taq-awr nae daqyan-anr bae ha laer jawrluf nga lawr nymr nar lawr. Daqyan maqyo keuv ngaq siq le-aer lawr. Nymr nar lawr, deuq daqyan ha yaer daqyan lawr. Gar yawmaf taef lavshaq saq-aer jawr nga gar. Heudeuq nar uqduq tanqnymr yawshuif shuif laer tsov nae lawr. Teumirnae mawqtsoeq keuv yawshuif shuif-aer dur nae lar jawr nga iqnan gar lawr. Gar maerteuv arkaq-anr bae maerteuv arkaq-anr, uqduq tanqnymr bajav nga-awr yawshuif shuif laer shuif ter puq ni lawr. Ardanq bae ngae nae yawzif zif laer bae nar maqzif-aer yaer tiqpov-aer shir jir lavzif le mawf-aer taf nar lawr. Teumirnae iqnan nar uqduq tanqnymr nymr dav dav ma le lawr. Maerteuv arkaq-anr bae le lawr yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma lawr. Yawqghaq navluf hageuf ma le aqyuif nyir deuq le-eu deuq nar lawr. Kircaq car nga maersaev laer nae lar ngaq lawr. Gar tanqcaev tanqcaev lar deuq nar ma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav le lawr. Mr maersaev laer taef nga deuq nar, or maersaev laer ghawqmya lar ngaq lawr. Kalizaq yawqghaq navlav jir jeq nga tiq ghaq maqpar jawr yaq jeq nga. Irkanr lof maqpar jawr yaq nga. Or saqde kar pawrlof-ar. วันนี้อาจารย์พูดแสดงความยินดีแต่ โอเค เทศนา Iqnan nar gar aqduimaf caer nga maer teuq-eu lawr. Gardeuq nae uqduq tanqnymr yawshuif tsov mirnae, arma laqkhaq cawq caer li ba jawr-aer, Miqyaer bae anaeq-eu yawbui yawzaq zaq laer lawr, jawr laer yawhuiq taq-euq aryaq pyeuf mae nymr nar ma. Mirnae gar yawlar keuv yawqha navluf-aer taq-awq hawq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq keuvluf-awr lawr. Mirnae aqnymr aqduimaf ardanq bae-awr nae tiqjeq sar tiqjeq mr dav shar davlef kar-eu lawr, nymr naeq-eu dzer le davle-eu ardanq bae gharduq lawr. Ba caer nga maer saev laer nae lar-eu saqlaq argaq lawr, tiqpov guiqlanq shar naeqlaf-awr nae ardanq bae naeq taef-a lawr, nymr aqyawf bae yabi naeq ma. Nawq-eu guiqlanq-anr tiqsiq ghoe jaceuq ma. Aqda Miqyaer-awr haeq gar jawr-eu Kalizaq caer nga maer teuq-eu jawr-eu deuq, iqnan mirtsaq tiqcanr paerya-awr nae mirtsaq yaq tae mq-eu aqyuif aqnyir baqmaf guv-awr maeqbawq guv lafkhoer Aqda Miqyaer nuijan yeuf lafkhoer, mr bae ir bae yawsanr mae, nawr par garkawv sawqhar nar-aer jircoer, teunav maqtser Miqyaer ghawqshaq gar mirnae, sawqhar gharduq ghaq aqdui aqduimaf-anr kakhof nya-euq mae lawr. Aqnymr gar Jarlif tanqsanr gui-a kar-euq lawr, Maqtaeq zaq 18-aer bae larghov taq-euq mae. Khoermirnae, ngar nawq-anr heulof-aer aer-eu ma. Beqtuvluv nawr-aq khaqlo mae. Khaqlo heu khoertav dawqpaeq taq-awr, ngaq-euq armur ngar gawr davlef ma. Shir-eu jeq-euq baoq armur heumur-anr maqghaqler-a. Armur mur maqghaqler-a laer ma. Sanqpaq Yeqsur bae dawqbae-awr nae gawr-eu jeq-aq tiqjeq maqya taef nya laer jeq pyeuf mae lawr. Aqnymr teumirnae lawr, aqduimaf-euq pan-eu saqlaq lor, ma aqtaeq saqmar bae-a ma, yaeq-aer jav bifnaeq ma lawr. Nymr gar uqjir taf deuq nar paqta Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma taef-aer lawr. Iqnan aqduimaf gardeuq bae tiqkawv lar-aer lar uiq taq nae jawr-eu gharduq paqsawq-anr lawr-iq Miqyaer-anr duq tanqnymr tsov-eu gharduq aqgeu jeq baqdanae tsov nga laer nar khawf, Miqyaer-euq zaqdeuq teugar uiqler-awr nae naqba tiq Miqyaer uqduq tanq-awr nae Miqyaer jaceuq-eu gharduq laer aqduimaf uqduq tanqnymr heu tsov ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae, aqyawf aqdui nae Miqyaer-euq dawq heulof-aer boftaq nga nymr aqdui, khoer พระวจนะคำของพระเจ้า arlawq วิวรณ์ บทที่ 3 ข้อ 7 ข้อ 8 lafkhoer nae taq-eu nar, จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองฟีลาเดลเฟียว่า พระองค์ผู้บริสุทธิ์ ผู้ทรงสัตย์จริง ผู้ทรงมีลูกกุญแจของดาวิด ผู้ทรงเปิดแล้วจะไม่มีใครปิดได้ ผู้ทรงปิดแล้วจะไม่มีใครเปิดได้นั้น ตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า นี่แน่ เราจะวางประตูที่เปิดไว้ตรงหน้าพวกเจ้า ประตูนี้ไม่มีใครสามารถปิดได้ เรารู้ว่าเจ้ามีกำลังเพียงเล็กน้อย แต่กระนั้นเจ้าก็ถือรักษาคำของเรา และไม่ได้ปฏิเสธนามของเรา Aqkaq sanqbof nae aernaeq taq-euq Philadelphia Kalizaq armur-anr mqtav ghaqkhaer-anr heulof-aer aernaeq-awq. Heu-aq, muiq-eu shawr-eu tsaq-eu dawr-eu ghaq pyeuf-eu Daqbir-euq mawqdawq kanqdur, Daqbir-euq jawr-eu heu, Philadelphia meuq-eu jawr-eu Kalizaq deuq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ni gharduq Sanqpaq Yeqsur nuikhanr shir-eu baqda mirnae, aqyawf nae pan nar tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpiqtaeq nya jer. Aqyawf nae piqtaeq nar tiq ghaq-iq maqpan nya laer. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur-eu, lawr-iq nymr aqduimaf Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Sanr Miqyaer, Smr ghaq tiq ghaq Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmawf nae aqdui tiqkawv lof-aer taeq pan ma daef-aer lawq. นับสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม Aqmeq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghawqmawf nae lafkhawr tae kar-eu deuq ma lawr. Manrnaeq laf-awq. Ngar urler-awr Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Mirnae, iqnan uqduq tanqnymr pan-anr nae aqyawf-anr lar ya bifnaeq ma lawq. Aqkar nar ir ur lar ur can deuq guiqlanq yani gharduq uqduq tanqnymr Miqyaer uqduq tanq gharduq aqdui lar ur pan ma lawq. Iqnan aqdui Yawnyir yawqghaq navluf lawr, lafkhoer le-anr kar-eu lawr yawqghaq navluf, kaqdui le gar keuvni lar-awr le. Arma, heumya maqsiq maqkur nar maqlar byan beu. Lawr, aqdui mir-aer nymr lawr, lafkhoer dzer Miqyaer-anr jaceuq gar le-anr gharduq lawr, aqnymr saqlaq arlor bae aryaq bifnaeq-awr nae, dawqcar bi shar ma lawr. Nar pyeufluf tiqbeu saqlaq arbaw ngar nae lawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer turlar kar-euq. Guiqlanq nymr tiq shar ma lawr. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr nawq-eu guiqlanq-anr bae jaceuq ma de. Iqnan meuq-eu arnan heu lafkhoer maeqteuv taq. เป็นที่แบบว่านี่ด้วยนะ เต้นด้วย Heubymr car maqjaev lawr, heubymr car nae damq maqjaev lawr, guiqlanq ma lawr. Yeqhova Miqyaer shawqjeuq dawqtawvluf jaceuq. Uqduq tanq Miqyaer jaceuq. Yawdaef hadaef tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqhova Miqyaer aqdui daefluf-eu Miqyaer-anr tsaq jaceuq gharduq, aqdui daefluf-eu Miqyaer-anr tsaq jaceuq gharduq. Aqbymr nar ngar maqjawr ngae aqyawfmaf daef car dzaw mirnae ngar nar yawf lar taef ya pyeuf nga yadov teumirnae saqlaq-awq de lawr. Aqdawqtawq ardawqtawq puq ma lawr. Ngamaf cardawq car nar, Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae laer-euq cardawq car lawr. Aqduimaf yawqghaq navluf carnya taef-a lawr, tiqkawv lof-aer carlar ma lawr. Miqyaer ngaq-anr bosav-awr nae, gardzer bisiq nya lar mae. Ircuf jav gar sheuqghae lar mae. Saflar lavshuif naeq lar mae. Sheuqghae gar Kalizaq armur khoertav, Miqyaer aqyawfmaf-aer muiq, Miqyaer aqyawfmaf-aer muiq mae. Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer aqyawf-aer muiq mae. Miqyaer-anr tiqgov haw, aqyawf tsawrmyanr jaceuq-eu, nuima ghawrmawr saflar, Miqyaer uqduq tanq ma, Miqyaer aqyawfmaf-aer muiq, Miqyaer aqyawfmaf-aer muiq mae. Baw-eu lafkhoer lawr, Jar-ir nyiq dawq tiqdawq nar khawf, larkeuv taq-euq tsawrcawq dzaqzan deuq-anr laqkhaq caer tav hageuf ma de. Iqnan gar larkeuv taq nae jawrluf-eu lawr, aqduimaf-euq aqyuif aqnyir, iqnan aqduimaf tiq ghaq tirghaq bisiq nya-eu teu aryaer huiq mae laq laer nar, aryaer zawr ma-aer huiq nga lawr. Khoermirnae, aqduimaf larkeuv taq-eu jawr-eu tiq ghaq tirghaq siqnya paq-aer ghae maqnga lawr-iq. Yeqsur maqdaef le-euq khoer nae bartirsaq mr-eu Yorhaq laer kur-eu ghaq bala kof siq daefhuq le-awr nae, Yeqsur oe-awr nae gar maqmr le-euq siq khoer, ngaq-euq narkhan oe-eu ghaq huiqdzaeq mae laer jale. Teumirnae, iqnan aqdui tiq ghaq tirghaq naer nam tov-a heu maqjav-euq taf nar, maqsiq nya nga lawr. Teumirnae iqnan heumirnae, aqdui-euq ghanrcae jawrluf-eu, aqduimaf nae larkeuv taq-eu jawr-eu lawr-iq, tiq ghaq tirghaq-aer cuiv bisiq nya mawf mir-a lawr-iq, jeqhu Miqyaer gar mrcawq pyeufluf-eu saqlaq deuq-anr jeqhu naer nam naeq ma haeq. Arlawr-iq, saqlaq artuq tiqpov uqshoe heugar lavtsaq lar nae jawr ghaq lawr. เจ้าของบริษัท Coffee lawr-iq, saqlaq Mircae lawr-iq, saqdir ma Guncae laer aqdir nar maqlaeq maqpov aqkaq ngar yawf ni-aer khawf ni, gar kuircaq car nga maer jar nawq lafkhoer, saqlaq deuq nae sheuqghae luf mae lawr-iq. Gar piano teq-eu lawr-iq, aqghoe zaqjaq lawr-iq, yawqtur lawr saqlaq pov, kuircaq car nga kawv nar lafkhoer, saqlaq deuq nae sheuqghae luf mae de lawr. Heugar aqghoe zaqjaq lawr, aqghoe arlo larhu nar, yawqtur yawbi siqnya nga lawr-iq. Saqlaq tam tov jav saq-ir bae, arbof aqkaq-anr bae jawr nae-euq arbof dawq maqngaeq nya lar jeq siq lawr-iq. Sheuqghae luf myav khof khawf lar mae lawr, saqlaq deuq nae sheuqghae luf-a nar, heugar lawr, doctor Caqcaq-iq, doctor maqnga lawr-iq, arni nga le, ngaq nyir-aer ngaq nyir lawr-iq. Saqlaq tam car nga maer saerlaer lafkhoer jawr nae, saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf mae lawr. Heu nar aqduimaf Miqyaer gar mrcaw deuq ngaq-euq mawrdo lawnmr-aq, uqshoe saqlaq artuq aqyawf nae aernaeq-euq baqda mirnae lawr, lafciq nar smrtanr yaqkhav laer mawq pir nar aqcawq ghaq jaq laer mae jir lawr. Saqlaq lor nar aqcawq maqkhaer khaer duq ngar nae lawr-iq, saqlaq nar aqcawq-eu hawghoe duq aqdui mirnae geuf nae urluf ma lawr-iq nar, khoernar maqtser lawr-iq nar aqdui ghanrcae larkeuv taq nae jawr-eu bisiq nya paq-aer ghae-eu aqduimaf-euq saqlaq yarlof lawr-iq tiqpov yawqtur naeq lawr-iq. Aqyawf gaqnav jaq lawr par aqkaq-anr bae saqlaq geuf nae sheuqghae luf mae lawr-iq. Miqyaer gar mr-eu dawqpae taeq ni lawr, aqgeu jeq jav-awq tiq ghaq tirghaq tsafgaq tsafgaq-aer, heulof mrluf ma. Saqlaq artuq nae ร่วมสำนักเดียวกัน lawr-iq, aqheuba, สมรู้คิดธรรม heugar, AGG lawr-iq, argaq gaq armur laer kur-a yawfmaf lawr-iq. Aernar tov maqngeur ya-aer khawf aerni ghaq taef lawr-iq. Aqyawfmaf armur khoerngae baqdanae saqlaq lof arluf saqli jeq maf-euq ลูกศิษย์ lawr-iq. Maeq-awr nae aqyawfmaf jawrdov nar jarlif zmr yir piqtaeq maqgeur taf nar maqpar sanr ma jir lawr-iq. วีรกรรม lawr-iq, heunav ni heumyav ni maeqdov nar ghaq ma laer taf-aer piqtaeq-aq heudeuq jawr jir nar lawr-iq. Parya pai lawr ma nae oe-awr nae aqduimaf nae tiqkawv lof-aer laqkhaq caw caer le nga lawr-iq. Nar uqdzan uqdzan deuq nae nam naeq nar aqgar gar jawr laer irnov hawdzaq dzaq ngae ja taf-aer lawr de. Khoernar maqtser lawr-iq, iqnan uqduq tanqnymr-anr daqma geuf nae sheuqghae luf lawr. Heugar ardovbaq tiqpov yawqtur naeq sher lawr-iq. Maeqsaeqlaeq-anr bae muiq-eu keuvyaq armaf armur-eu lafkhoer daqma geuf-awr nae sheuqghae luf-eu ghaq nga lawr-iq. Khoernar ประธานเอก lawr-iq, argeu lawr-iq, ปัจจุบัน nar ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน hawq ghoer khoernar ประธาน kuircaq car nga maer jawrluf-anr ghaq sheuqghae luf la. Khoernar ardov sawf tiqpov yawqtur naeq sher lawr ardov sawf. Heunar kanav lawr-iq, maer sawr lawr-anr bae saqlaq arbaw uqduq tanqnymr bae ประธาน geuf nae sheuqghae luf ghaq nga. Khoernar aqgeu deuq-aq siq. Teujeq tov ja tsaf-aer-euq lawr-iq, nawq-eu ประธาน maqlar ngaq-iq. Heughaq ประธาน nar